Ҫумри укҫа вырӑнне шкул картти. Унпа малашне ҫул ҫӳревшӗн те, апат-ҫимӗҫшӗн те тӳлеме пулать. Хушма вӗрентӳ учрежденийӗсенче те ҫитес вӑхӑтра ӗҫе кӗртӗҫ ӑна. Ашшӗ-амӑшӗ вара ачисене кашни утӑмне тенӗ пекех пӗлсе тӑрӗ. Мӗнле майпа кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Вера Нанюкова Шупашкарти 59-мӗш шкул столовӑйӗнче 16-мӗш ҫул тӑрӑшать. Апат хатӗрленӗ чухне ачасен сӗнӗвӗсене те шута илетпӗр, вӗсем ыйтнине те тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр тет. Ҫур сехетре темиҫе класа тӑрантарма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Халӗ ку ӗҫ самай ансатланнӑ. Иртнӗ вӗренӳ ҫулӗ вӗҫӗнче кунта ятарлӑ касса вырнаҫтарнӑ. Малтан йывӑртарах пулнӑ, конечно, малтан йывӑртарах. Укҫасемпе, бумажкӑсене ҫырса мӗн тунӑ, ха терминалпа ҫитеретпӗр те ҫавӑн пек питӗ лайӑх, питӗ удобно. Школсенче питӗ удобно терминалпа сене ҫитерме. Укҫасемпе ӗҫлесе тӑмастпӑр. Хӑйсемех ҫапаҫ, хӑйсем илеҫ. Ҫапла халӗ апатшӑн пӗрлехи вӗренекенсен карттипе тӳлеме пулать. Поварсен ӗҫ тухӑҫлӑхне пысӑклатнипе танах ашшӗ-амӑшне те савӑнтарать ҫӗнӗлӗх. Телефонри ятарлӑ сарӑм урлӑ вӗсем пепкисем мӗн ҫинине те, хакне те пӗлсе тӑрӗҫ. Шӑпах ҫакӑн пирки ӑнлантарса пачӗҫ те паян шкулти апатлану тытӑмӗнче тӑрӑшакансене. Асӑннӑ проекта ӗҫе кӗртес енӗпе халӗ ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вара Шупашкарти 50 000 ытла ача вӗренекенсен пӗрлехи карттипе усӑ курма тытӑнӗ.